Sore udah ngajak tidur. Udah lama nggak tidur sore-sore. Bocah kayaknya belum tidur. Ribet dah bakalan. Bule! Bule! Aduh! Tuh kan, gua kata apa? Panjang umurnya tuh anak. Kenapa ya Dimas? Ayo, ayo Meme. Kita lihat dulu, takutnya ada kenapa-napa. Bule! Bule! Aduh, suara siapa sih? Ganggu stabilitas aja. Gimana tuh? Di luar kayaknya suaranya. Gimana? Gimana? Di mana kene? Waduh, ada di sini lo. Gua kira lu pakai di situ sih lo. Ya kamu kenapa? Dima lapar, Bule. Perasaan kamu tadi udah makan? Lapar lagi, Bule. Ah, perasaan lu tadi udah makan, lapar mulu lo. Ayo Meme Mbok ya jangan galak-galak tuh sama Dimas. Lagian anak kecil kalau lapar ya gimana? Nggak kenal waktu ya, Dim. Nggak kenal waktu. Model lu. Gua sih curiga nih. Pasti akal-akalan lu aja nih. Ya kan? Lagian lu lapar harusnya di dapur. Ngapain di depan? Lu mau makan laron menyamuk. Ayang Drau, lemari makanan jangan dikunci. Iya, sekarang udah nggak dikunci kok. Oh, makanannya udah habis. Waduh, duh, belum ngantuk nih Ayang Drau. Ya di ngantuk-ngantukin dong. Apa aja diomongin, tersakit, disakit-sakitin dong. Terus lapar, dilapar-laperin dong. Ah, macam aja nih. Ayo. Apaan sih nih? Aduh. Sekalinya nggak ada gangguan belum siap. Disiap-siapin dong. Tuh kan, apa yang digituin? Nggak enak nih. Dienak-enakin aja. Ayang Memeng duluan. Ayang Drau dulu. Ayang Memeng duluan. Ayang Drau. Ayang Memeng deh. Terus aja begini sampai beranak nggak bertelur. Ya udah, kita bareng-bareng aja yuk. Nah, kita hitung ya. Iya. 1, 2, 2, 3. 3. Leh, Aduh. Apa lagi sih? Bule. Pasti si kaleng susu nih. Iya, Dim. Ada apa sih? Lapar lagi sih, Mas. Waduh, baru habis makan, udah lapar lagi. Perut lu dari karung, hah? Makanya kalau punya alat pengunyah, jangan ngumpul begitu, jadi cepet lapar. Ya udah kalau gitu boleh bikin nasi goreng ya. Ya, Bule. Ah, nggak usah. Seng aja direbus, biar kenyangnya lama. Masuk seng emang doyan. Enggak tah. Kan gue jadi sendiri lagi, kayak lagunya Kus Plus.